Salam damai untuk semua saudara dan kekasih dan pengudip dalam Tuhan Yesus. Selamat berjumpa kita sekali lagi dalam program Piraga Sana Tampak masuk Hope Media Sarawak. Jadi muji mulia dan tampak ingin kita semua dapat sama sekali lagi berkumpul. Kita dah belajar firman tampak. Jadi bersama dengan aku dan Minggu Siti, saya Mece Pastor Dylan. Ini agak Pastor. Bagus. Okey, jadi kami dua akan sama-sama berbincang pasal pelajaran da Minggu Siti. Pelajaran ti adalah pelajaran da pimangan. Jadi di minggu bau kita akan beret pelajaran da bau lagi. Jadi sebayu kita teguru program kita, nya kita sama-sama yang kita nyungka Pastor Dylan sembahyang kepada kita semua. Ya, kita mendem semayang. Tuhan tempat mangami da puno pimasi da senekabi kerajaan syurga. Kami berasa bersyukur dengan berterima kasih dan nakep. Nakep menyugun nami peluang dengan kesempatan tinan merah belajar firman nakep. Tuhun kamaru kudus nakep supaya memimpin membimbing asik dengan fikiran nami ti, supaya kami dapat meminan sebagai firman kami sebagai pedoman dengan pengetahuan dan mudip bersana da akhir zaman timang. Terima kasih mang nampun kemah bobok seladu samiti ngin semua doa asti menyerah dalam nama kami Yesus Kristus menjadi juru selamat kami dengan penebus kami. Amin. Amin. Okey, terima kasih. Jadi pelajaran kita kali Siti saya Mece menyatukan syurga dengan bumi, mengenai Tuhan Yesus menyatukan syurga dengan bumi dan buku Filipi dengan Kolose. Jadi minggu ti adalah minggu perpimangan raya, kita belajar pasal mengenai Tuhan Yesus sama dengan kita menyatukan syurga dengan bumi. Jadi bak pelajaran kita ada minggu Siti masih Mece mengenai kita ramijog ngajah pingkira tampak, kita mujog dalam pemudip mengenai kita mijog dengan Tuhan Yesus bersama-sama dalam pemudip kita sementara kita ngandai Tuhan Yesus kedua kali. Jadi nang kita tebak ayat inti kita boleh ngumit da ini Tesalonika 5 ayat semahi, artinya nak menang bersyukurlah dalam segala keadaan kerana inilah yang dikehendaki Tuhan daripadamu dalam Kristus Yesus. Ini Tesalonika 5 semahi. Tema pelajaran kita minggu ti ada dua, kita belajar kita dan menik kita belajar mengenai Rasul Paulus dan menginjil masuk penjara, mengenai neminan masa dengan sumber dada sen supaya penginjilan nanti lebih paguh, lebih lancar dalam menyebarkan seluruh kota-kota di dicek bagi kota Rom masa sen. Dan nombor dua kita tebak mengenai misi penginjilan ti adalah bergantung kepada dua kelompok umat manusia masa sen ataupun umat Kristen masa sen. Sen macam umat Kristen da Yahudi dengan umat Kristen da beken Yahudi dengan mengenai dengan beladari dengan beladayung sama-sama lagi menginjil. Jadi itilah pelajaran dari tebak kita dalam minggu Siti. Jadi kan kita baca ada Kolose 4 ayat 7 sampai pri dengan Efesus 6 20. Arti ada cerita pasal mengenai Rasul Paulus minan tenaga dengan sumber dak ada, masa dak ada sen mati ne. Sebagai contoh ne nulis surat dan surat ti juga ne bala kota-kota desasah ne. Saya contoh ne kota Kolose, Filipi sen. Jadi mengenai surat Siti Martin dapat menjangkau ataupun melayani gereja beken walaupun ada terkait luas secara fizikal melayani ada gereja di Cek City. Jadi aku ranyungka Pastor Dylan nerang ke manis penting jangkauan masuk gereja ada bahas ti gereja Icek ti sebagai contoh Rasul Paulus ti masuk kerajaan Rom di penjara Adam sen mengenai menjangkau inya ada gereja-gereja di sebagai contoh Kolose dengan Filipi ti pelayanan sen mengenai ce. Okey, terima kasih nak berita kita. Jadi jangkauan ti penting na dadak jemaat dekat na modip pengadep. Ya. Pak salik na terhubung dengan tibu Kristus. Da abi ayat siti na Paulus, Rasul Paulus pidaan dengan kita na mada Tikhikus dengan Onesimus dadak na pidaan bala berita-berita nak belanya beken supaya dapat na menguatkan setiap asing belainya ada jemaat sen dan dapat na minan jenis pelayanan nanti jangkauan nanti dapat na membangun iman bela jemaat-jemaat lain. Jadi setiap no tengah dengan bela kita semua bahawa pelayanan ti beken semina na berkhotbah saja. Bah
ngabak kita lagi supaya kita ti nyaga perhubungan kita nyugot dorongan dengan kita harus memastikan setiap belainya tetap teguh pisaya desnek abi tempat. Jadi di dalam pelajaran ada abi kehidupan kita beladingan belas saudara-saudara jangkauan ti ngajar kita supaya kita mudip kai kita mudip menting adep kita. Pak kita dok taba supaya kita sentiasa peduli lalu kita dok taba supaya kita menguatkan setiap iman bala dengan kita ada beken dengan hadir bagi bala ada beken terutama saat bala na lemah. Saat bala na lemah kita harus melalui jangkauan kasih Kristus ti kita mendorong na supaya na menjadi nyata. Beket na semina na da abi senak kita saja. Pak da abi tindakan. Jadi saya manih penting na jangkauan ti dadak jemaat dengan gereja. Jadi ti dah dapat ku menerangkan. Ya, terima kasih. Ya, Nerita. terima kasih. Jadi sen mah penting na jangkauan sen supaya kita nanggap iman sesama jemaat, sesama baak sen macam Tuhan Yesus. Jadi mengenai cara kita menjangkau siti, okey. Jadi Rasul Paulus ada pidaan bala kita cara-cara nak menjangkau. Sebab pasal sen Rasul Paulus dok penjara. Jadi kain kanan luah berkhotbah ataupun menyampaikan Injil sen secara fizikal di tempat-tempat di Johor, masuk Roma masa sen. Jadi masa zaman sen ada 6 orang dok tulis dan kita suci bala 6 orang ti adalah pala nyugon firman ataupun penginjilan ti di tempat-tempat di dicek sen. Sebagai contohnya bala bangsa da Yahudi Markus, ada Aristarchus dengan Justus. Mesin lagi bangsa ada beken Yahudi, yang Yunani, saya macam Epaphra, Lukas dengan Demas. Jadi bala siti lah ada nulung Rasul Paulus menginjil pada masa sen. Kita ambil contoh pekerjaan bala siti. Markus adalah penginjil Paulus. Markus lagi menulis kitab Markus. Mesin lagi Aristarchus ti adalah dengan sama penginjilan. Ada lagi dah ngirim surat-surat masuk Rasul Paulus di tempat kota Kolose dengan Filemon siti. Lalu Justus dia adalah sama lagi dengan Rasul Paulus sama-sama menginjil di tempat-tempat di beken. Saya lagi Epaphra ada mengajar, ada lagi dah menginjil di kota Kolose, di Hierapolis dengan Laodikia. Mesin lagi Lukas ada nulis kitab Lukas dengan kitab para rasul. Ada benar lagi menulis biografi ataupun latar belakang Rasul Paulus masa sen dengan pemangan nanti Demas dengan sama sepenjara ataupun dengan sebut dok penjara masa Rasul Paulus dah pergi mula dok penjara. Jadi itu lagi sebut nulis surat bersama dengan Rasul Paulus. Yes. Jadi itilah antara dengan Rasul Paulus masa sen dan nulung Rasul Paulus menginjil angin Rasul Paulus kayak dapat luah guna penginjilan sen sok dok jel. Jadi pelajaran ada kita semua Rasul Paulus minan semua inya ada sekeliling adep di beladingan bela saudara sebagai pengutus adep sebagai rakan seperjuangan adep sebagai penulung adep nan menjangkau tempat-tempat di Johor. Mesin lagi bala siti mau dok najar Rasul Paulus mengenai cara mengajar balainya, cara menginjil inya di tempat-tempat di Johor siti. Jadi secara keseluruhan Rasul Paulus cuba kadah hubungan sesama seiman siti, okay, di antara setiap gereja-gereja di masa sen supaya iman siti adalah dalam iman ini saya macam iman dalam Tuhan Yesus. Sen mah tujuan Rasul Paulus dalam penginjilan. Jadi pesanan atau pesanan pitayan dari kita di zaman kita itu dari gereja-gereja di seluruh Sarawak City. Hubungan antara gereja-gereja di Cek dengan gereja-gereja di Bahas di seluruh Sarawak ti harus ada wujud iman Tuhan Yesus kan karena ada hubungan seiman Tuhan dalam Tuhan Yesus ada. Aku percaya semua gereja-gereja di Cek ti dengan gereja-gereja di Bahas sen matin
dapat nakunya tagap ya. Ya. Tagap kukuh, bijog sama seiman dalam Tuhan Yesus. Yes. Jadi mengenai cara kita ada kuningnya bala elders, bala dekon, bala pegawai-pegawai dari gereja dengan seluruh jemaat dari gereja sen bala siti lah ada nulung menginjil sen. Kan seminar na pastor yo Yes. ataupun pendeta. Kan pendeta sekadar memang kayak sada lah masa harapan ketiga ini. Jadi semua member ataupun jemaat harus sebagai penginjil semua gereja-gereja ada kecil ataupun gereja-gereja Johor. Yes. Kita ngambil contoh kerana dalam gereja kita ada jabatan pelayanan kesihatan ataupun wanita. Grup CN boleh luah ke menginjil ataupun melayani di gereja beken. Ngaban-ngaban mesej di gereja beken supaya gereja di dicek timatin iman balatis sentiasa para sama menggereja de bahas itu. Jadi itu adalah hubungan dua hala perlu raya dalam pimudip kita. Sementara kita nak ngenai pemandang Tuhan Yesus sudah kedua kali. Lalu dalam kita menginjil timatin ada ini komponen yang perlu ada dalam pimudip kita ini Kristen saya macam doa. Jadi ada ini individu ataupun karakter da kitab suci saya macam berkenaan Epaphras ada penada nyebut beberapa komponen yang perlu ada dalam doa untuk jemaat Kolose masa sen. Jadi aku nyungka Pastor Dylan nerang dah ani cek komponen doa siti supaya kita boleh minan dalam pimudip kita pada zaman itu. Ya Pastor. Okey, terima kasih saudara Kenny. Jadi dalam komponen doa Epaphras ti dadak jemaah Kolose ti doa siti dadak na semah doa de memang ada semena raya na supaya bala ada jemaat Kolose ti na bala na bertumbuh jadi dewasa secara rohani. Bala nanti musuh doa ti macam na madak bala nanti tetap teguh da abi iman dengan mudip sepenuh na da abi kehendak tempat. Jadi fokus na doa siti bukan na dadak perkara jasmani saja. Bukan dadak perkara jasmani pak supaya pimudip bala na berkenan dengan tempat dan bala na kayak mudah goyah, kayak mudah jatuh. Ya, jadi saya macam na doa Epaphras ti dadak jemaah Kolose. Jadi di dalam pelajaran na de pelajar kita mesti na da abi pimudip kita ti dok najar dadak kita berdoa beken semina dadak keperluan kita saja. Pak doa na dadak kita bersungguh-sungguh bagi mempertubuh kerohanian inya beken. Doa de mana de beken sekadar na meminta berkat pak supaya kita dengan sesama kita menjadi dewasa kerohanian kita dengan tetap gagah da abi iman dengan mudip menurut kehendak tempat setiap penuh. Jadi ti macam komponen doa Epaphras ti dadak jemaah Kolose ti. Jadi set saja jadi penerangan kita narus. Okey, terima kasih. Jadi kita nyebut pasal doa. Jadi dalam kita berdoa siti ada lagi nasihat-nasihat masuk kitab suci ya. Ya. Jadi kita ngumit beberapa contoh nasihat siti sebab ni kunya nyebut pasal nasihat ti sebab dalam kita ngampan pimandang Tuhan Yesus kedua kali kadang-kadang kita ti ira iman kita babi. Ya. Mungkin kadang-kadang ira kita kunya melencong bigalog tahu mahit mati na. Jadi ada nasihat dalam masuk kitab suci perlu kita puan supaya kita nagapi mati. Kita ngumit ini contoh situasi di masa zaman Rasul Paulus ngamin kita tebak Lukas dengan Dimas. Pemudip Lukas setia dengan Tuhan Yesus sampai ada penekuninya setia bersama Rasul Paulus menginjil sampai pimangan pemudip Rasul Paulus di dunia ti sanding amin nerus penginjilan sen sebab kasih dengan Tuhan Yesus sen punya akhir raya bahas raya kasih mungkin lagi perasaan sen kunya asung ira tubek kerajaan syurga dalam mandeg mandi pagi pakan ini berlaku dengan Dimas ti tadi mula Dimas suwa menginjil dengan Rasul Paulus pak pimangan ini jadi ada pernah koon jadi penginjil Ya. netagan Rasul Paulus lalu ngajah
keinginan dunia. Sebab nak mengasihi dunia lebih masuk nak mengasihi kerajaan syurga dalam mandang Yes. Jadi ti antara contoh ini berlaku dalam mudip kita di dunia siti. Lalu perlulah kita ingat bahawa kita perlu nagap iman kita sien. Nasihat de Markus semengtaruh ayat taruh-petaruhnya menang berjaga-jagalah dan berdoalah kuan. Nasihat yang paling pagu raya. Sentiasa kita berdoa, sentiasa kita bersedia pimudip kita ti sebayu pimandeg Tuhan Yesus. Sebab bila Tuhan Yesus memandeg, kita mau bersedia, kita akan dapat murid kerajaan syurga. Ti nasihat yang paling pagu raya. Maksudnya lagi ada Titus 2 ayat 2 yang menang menyangkal kefasikan dan keinginan dunia. Apa kita gago pasal hal dunia sen, keinginan dunia sen. Kehidupan material ko niya yo, bala muto ka, bala ramin, kada timengen-timengen. Apa kita gago pasal ko sen, sebab ko en hanyalah sementara. Dan najung kita ada kekal sen macam kerajaan syurga sen. En paling penting lah yo. Nasihat seterusnya 2 Petrus taruh ayat semengni yang menang dalam perilaku yang kudus dan dalam kesalehan. Ayat 94 didapati oleh dia dalam damai sejahtera tanpa noda dan tanpa celah. Maksudnya, pimudip kita ti dalam kita ngampan pemandang Tuhan Yesus en haruslah kudus, suci. Kita nyedia pimudip kita ti suci, kudus, supaya dalam kita mudip dalam Tuhan Yesus en kita ada damai sejahtera bersama dengan Tuhan Yesus en. Okay. Tong rati na pimudip kita ti bisig, anyap cacat na, anyap kurang na. Walaupun kenya kain 100% lah. Ya, kain 100%. Jadi sekurang-kurang na kita ada damai sejahtera dalam Tuhan Yesus, Tuhan Yesus mandeg mati pagi. Lalu ayat perpimangan da Wahyu taruh ayat 20 ni yang menang, siapa yang menang akan duduk bersama dengan Tuhan Yesus di tahtanya dan dia juga duduk bersama Bapanya. Jadi mati pagi wong Tuhan Yesus mandeg, Tuhan Yesus ngajak kita bersama-sama ngulu dengan adepna da takhta adep sien sama meng Tuhan Yesus lagi ngulu dengan adep amang adep da takhta syurga sien. Ti udah paling pagu lagi. Kayak kita kanan dapat kuninya tubuk mengani pimagu ngulu de takhta tanpa sen. Ini punya ini kemuliaan paling bahas raya. Kita dapat ngulu takhta Tuhan Yesus mandek pagi de syurga dan nampan kita raya-raya sen. Jadi tiklah jangi ataupun hadiah tujuan Tuhan Yesus na kita. Wang kita setia ngampan pimandeg gadep na kuan. Lalu pesanan dari kita semua bertobatlah kita masuk kesalahan dosa detunlah kita sen kante kita semua dosa sen lalu kita penuh bujog bersama dengan Tuhan Yesus negeri Kanaan dan jangi tampak sen dan kita semua dan masa sen lalu bukalah aseng kita siti terimalah Tuhan Yesus sebagai juru selamat kita biarlah Tuhan Yesus dan nuntun pimudip kita sepanjang kita penuh di dunia ti walaupun akhir bencana akhir masalah dalam dunia ini kita mau tubuk biarlah Tuhan Yesus ada jaga kita dan nuntun aseng kita supaya kita penuh bujog. Okay, so mau pagi bila kita ada Tuhan Yesus yang nuntun kita iman kita sen mengamas kuan iman sen ada nagap pimpanu kita sen lalu kasih ada dari aseng kita sen lah dengan ban kita terus tegap supaya ane ini pencobaan ane ini godaan di dunia siti kita akan menang dalam godaan dalam ujian sen supaya bila kita menang lalu kita murid kerajaan syurga bersama dengan Tuhan Yesus. Jadi pagure pesanan Tuhan Yesus kepada kita semua supaya kita dapat penuh bersama dengan adepna menuju kerajaan surga pagi. Okay. Lalu kita tebak da pelajaran da pimangan siti da buku Yesaya 60 dengan Yesaya 62, mesin Wahyu da Sumahi dengan Wahyu Sumpri. Kita tebak ani persamaan antara kedua-dua kitab siti ada pesanan dari kita semua. Pesanan ti adalah juga Rasul Paulus neg Laodikia kuan. Lalu pesan nanti boleh kita minan dalam pembedip kita di zaman siti. Jadi aku nyungka sekali lagi Pastor Dylan nerang na. Ani kece persamaan antara kitab dua siti. Okey. Persamaan dada kitab Wahyu dengan Yesaya siti da abi ayat siti na sema da dua siti pitengah kita siti bahawa umat tempat ti sebagai terang da bersinar di senek abih kegelapan dunia. Jadi kita doktaba dada kita bangkit setia dengan mudip kudus sebagai umat da jadi milik tempat aya. Jadi selain musuh seen da dua Alkitab siti na pen na nakat kita
bahwa nanyugon kita siti ajaran pemisahan mesu kejahatan serta na persiapan sebagai melak kita ti sebagai pengantin dah siap na menyambut tampak dengan pimudip dah semana na dengan murni. Jadi dalam pelajaran kita siti dalam kehidupan kita dok tabak supaya kita mudip sebagai terang. Abak kita ngajah arus dunia dengan ben kita ti na kegelapan dosa. Pak kita dok tabak supaya kita ti setia dengan tempat, dengan nyaga pimudip kita ada kudus. Kita lagi harus kita sentiasa kita bersedia sebab pimudip kita itin semah persiapan dedah kita nganai wah masa Yesus menek kedua kali. Jadi ti mah persamaan dedah kita saya dengan wahyu supaya kita ti menguduskan adab kita supaya kedatangan Yesus kedua kali nama dak kita ti bersedia. Jadi setiap penerangan dedah kita saya dan wahyu persamaan. Okey. Okey, terima kasih Dr. Dilun. Jadi senap pitayun dengan pelajaran dari kita di minggu siti, ingat kita bahawa aseng kita ti harus kita nyerah dengan Tuhan Yesus. Mani pada kita harus nyerah dengan Tuhan Yesus sebab Tuhan Yesus adalah kubu ataupun benteng dalam pimudip kita. Dengan ngancak mageh kita dalam dunia ada penuh dengan dosa, dunia ada penuh dengan pemberontakan siti. Jadi Tuhan Yesus ti nama dia berkuasa jadi benteng ataupun pagar dalam hidup kita supaya ini berlaku di dunia ti Tuhan Yesus dapat nutu masalah sih. Yes. Jadi ingat kita bahawa biarlah Tuhan Yesus ada dabi aseng kita siti supaya dia nyaga aseng kita siti. Dan dengan paling penting raya bila Tuhan Yesus ada dabi aseng kita, iman kita sien matin adalah tagap raya dalam Tuhan Yesus dan kebenaran detaga kita sien matin Tuhan Yesus dapat magen dari kita supaya bila mana kita neput pencobaan, neput PBX dalam pimudip, iman kan kita sentiasa tagap kain kuninya rabu, kain depan upot sebab Tuhan Yesus dah biar ada asing kita. Sebab saya Tuhan Yesusnya nak menang, kamu di dalam aku di dalam kamu. Kita dalam pimudip Tuhan Yesus pun dalam pimudip kita. Jadi saya adalah anak pitayan dari kita semua. Yes. Jadi 5 pelajaran da minggu citi, pelajaran da pimangan. Jadi aku nyungkat terima kasih kepada Pastor Dylan sekali lagi ya Pastor. Ada mau bersama dengan kita berbincang pelajaran da minggu citi. Jadi terima kasih dan semua belah kita ada mau kaping cerita Mas Rasul Paulus. Jadi aku harap kita ada pinapud da minggu citi. Ada program Piraga Sana Tampak. Terima kasih Mas belajar. Jadi kita akan bidapud sekali lagi da minggu bau kita akan meret buku ataupun cerita da bau ataupun pelajaran da bau. Jadi kita akan tebak ni kah pelajaran da paguh raya da minggu bau. Jadi nan aku nutup pelajaran da minggu siti nya kita sama semayang. Tanpa amang bi dibahas di kerajaan surga, syukur terima kasih min dekam kerana kam sema tempat tapi kami percaya tanpa ada termulia dan terkudus atas segala penciptaan dunia. Akam lasainah dan nyatu dunia dengan syurga. Dengan ban kami bersatu dengan akam supaya kami tetap setia dengan akam dengan pemandu akam kedua kali mati kami dapat bersatu dengan akam di syurga. Kami terima kasih dengan akam kerana akam telah nyaga kami ada program Piraga Sana Tampak sepanjang pembelajaran kami. Dengan terima kasih lagi dengan akam kerana akam telah nyaga dengan semua belah penonton berada tubuk saudara-saudara kami seiman. Biarlah hubungan kami semua makin tagap dalam Tuhan Yesus. Dalam kami penuh sama ngampan pemandu Tuhan Yesus kedua kali di dunia sini. Terima kasih dengan pelajaran dan bawa belajar kami dan kaping kami. Biarlah ani ada belajar kami siti tinan minagap iman percaya kami dengan akam. Terlebih lagi kami napud bahaya penyusah di dunia siti dan penuh raya. Kami percaya ke Tuhan lagi akan meramandeg rangaban mi balik ke negeri Kanaan dan dong jangi sen. Yes. Terima kasih dengan pimagu akam, terima kasih dengan masa akam, terima kasih dengan berkat tujuan akam. Dan terima kasih dengan semua kayu disediakan dan kami semua. Terlebih lagi terima kasih dengan Roh Kudus akam sedia nusun nguntun aseng setiap ini kami do seiman dengan Tuhan Yesus. Akhir lagi kesungkaan kami sokam biarlah kami sena depuan kami nyarah semua siti
Dalam nama Tuhan Yesus, jadi juru selamat kami semua. Amin. Amin.